Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Me jõudsime eelmise video lõpuks nii kaugele, et vaatasime, kuidas ülesande andmestruktuurist lugeda kahekordse for tsükliga välja need arvud, mis sellesse andmestruktuuri kirja said. Noh, me nägime siis, et andmestruktuur oli loend, kus juures iga loend element oli omakorda loend. Nii et meil tegelikult tekkis niisugune kahemõõtmeline struktuur ja me käisime siis välimise for tsükliga läbi need read ja sisemine for tsükkel luges meil siis igast reast need ruudukesed välja. Niimoodi me saime kogu selle 4x4 andmestruktuuri läbi käidud ja kirjutasime kõik need väärtused, mis me sellest struktuurist leidsime vastavatele koordinaatidele siin platsi peal. Aga probleem on nüüd selles, et tegelikult me tahtsime siia kirjutada ainult need kontrollpunktide numbrid. 1, 2, 3, 4 ja noh, võibolla siis keerulisemate ülesannete puhul ka suuremad arvud, mis sellis olema juhtuvad. Ja me ei taha tegelikult siia kirjutada neid nulle. Nii et me tahaksime, et see teksti kirjutamise käsk rakenduks ainult siis, kui on täidetud teatud tingimus. Noh, näiteks siis see, et see väärtus, mille me siit ruudust välja loeme, oleks suurem nullist. Ja selle jaoks on meil dokumentatsioonis olemas üks eraldi käsk ja see käsk on if-käsk. Ehk siis kui kehtib mingisugune tingimus, noh siin näites siis kui x on väiksem kui 20, siis tuleb midagi teha. Ja kirjutame siis nüüd selle if-käsu omale siia selle for tsükli sisse ja see käib siis niimoodi. Kõigepealt jälle käsu nimi, siis käsu argument. If-käsu argument on üks tingimus. See tingimus, mille täidetuse korral me tahame teksti kirjutada, on siis see, et see väärtus, mille me andmestruktuurist kätte saame, oleks ise suurem nullist. See andmestruktuuri viide on siis kõigepealt siis selle struktuuri nimi, mis oli ülesanne, siis rea, indeks i ja siis veeru indeks j, sealt me saame siis väärtuse ja me tahame, et midagi juhtuks siis, kui see väärtus on suurem nullist. Ja see, mis siis peaks juhtuma, käib looksulgude vahele. Mulle see programmeerimiskeskkond paneb siia ise kohe lõpetava looksuluga paika. Ma tegelikult tahan praegu selle lõpetava looksulu ise kirjutada. Trepime selle teksti jõnks edasi ja kirjutame selle lõpetava looksulu siia if-i all. Nii, ja nagu näete, nüüd siis seda, mis jääb siia if-lause sisse, nimelt selle teksti kirjutamist või nende numbrite kirjutamist, tehakse ainult siis, kui selle kirjutatava väärtus on suurem nullist ja näete, maagilisel moel kadusidki kõik nullid ära. Üks asi, mida siit veel nüüd tähele panna, on see, kuidas on programmi teksti hea treppida. Et iga kord, kui me läheme mingisuguse programmeerimiskonstruktsiooni sisse, noh näiteks paneme siia selle ühe foori kirja, siis järgne foor, mis siia sisse tuleb, selle teeme siis tabulaatori pikkuse võrra kaugemale, selle sees on omakorda if-lause, selle võtame jälle kaugemale, selle sees on tekstikirjutamise käsk, selle võtame jälle natuke kaugemale, siis pärast on seda programmi tekstiliselt parem lugeda, kui ta on niimoodi ära trepitud. Nii et see oli siis selle video esimene saavutus. Me õppisime ära if-lause. Seda lauset hakkab meil tulevikus hästi palju vaja minema, sest see olukord, et meil on tarvis midagi teha ainult teatud tingimustel, on tegelikult programmeerimises hästi sagedane. Nii et seda if-lauset me näeme veel korda mitu. Aga ma mõtlesin, et teeks ühe väikese liigutuse selles videos veel ära. Ja üks asi, mis nüüd on juhtunud, on see, et me oleme kirja pannud selle ülesande, nagu 4x4 suurusena, ja me oleme hiljem kuskil eraldi öelnud, et selle ruudustiku kõrgus on 4 ühikut ja laius on ka 4 ühikut. Nüüd probleem on selles, et kui need deklaratsioonid satuvad programmist teinedesest hästi kaugele, noh, näiteks siin kirjutame mingisugused käske vahele, võt, me isegi unustame ära, et meil siin on kuskil mingisugune kõrgus ja laiuse deklaratsioon ja me hakkame nüüd näiteks seda ülesannet muutma. Me ei taha teha mitte 4x4 ülesannet, vaid me tahame teha näiteks 3x4 ülesannet. Teeme niimoodi, et kustutame siit ühe rea näiteks vahelt ära praegu. Voh, tahame siukest ülesannet teha. Ja nüüd ütleb roheline mull meile,
Oh, juhtus õnnetus. Cannot read property zero of undefined. Mida see tähendab? See tähendab seda, et vaadake, kui me nüüd kerime allapoole ja vaatame, kus seda andmestruktuuri hakatakse välja lugema, siis andmestruktuurist otsitakse nii palju ridu, kui näitab see kõrguse suurus. Aga kõrguse suurus näitab meil endiselt 4, kuigi meil tegelikult nüüd selle ülesande ruudustik kõrgus peaks olema hoopis 3. Ja nüüd, kui seda tsüklit käiakse 4. Korda läbi, hakatakse otsima siit väärtusi 4. Reast, mida selles andmestruktuuris enam ei ole. Ja see tekitabki rohelises mullis suure segaduse ja programm ei lähe üldse töölegi. Nii et paneme selle siia praegu tagasi. Nii, nüüd see roheline mull õnnelikuks. Aga proovime seda programmi muuta niimoodi, et me sellist segadust ei tekiks. Ja vaadake, asi on tegelikult selles, et see kõrgus ja laius ei ole enam iseseisvad suurused. Vaid on määratud selle ülesande poolt. Me tahaksime kuidagi moodi lugeda kokku, kui palju selles ülesande struktuuris neid elemente on, kui palju siin ridu sees on. Ja selleks on selles programmeerimiskeskkonnas olemas eraldi käsk. Me saame selle ülesande loendi pikkust küsida niimoodi. Me kirjutame siia selle sama andmestruktuuri nime, siis paneme siia taha punkti ja siis kirjutame length, ehk siis pikkus. See on inglisekeelne termin pikkuse jaoks ja selles programmeerimiskeskkonnas tähendab ta siis loendi pikkust. Nii, et nüüd siis on meil selle ülesande kõrguse määrat, see ülesande kõrgus määratud andmestruktuuri elementide arvu poolt. Ehk siis 1, 2, 3, 4, siia väärtusesse läheb siis 4 ja näete, see pilt joonistatakse nüüd õigesti ja kui ma siit selle rea ära kustutan, siis roheline mull enam ei pahanda, vaid joonistab mulle rõõmsalt, see keskkond joonistab mulle rõõmsalt uue ülesande. Oi. Length, niimoodi. Nii et ridade loendamisega saime siis ühele poole, aga me näeme, et ka see ruudustiku laius tegelikult on määratud selle sama ülesande andmestruktuuri poolt. Ja tegelikult me peaksime kasutama ka mitte seda fikseeritud arvu 4 siin, vaid me peaksime ka selle ülesande laiuse lugema välja sellest andmestruktuurist. Ja see on siis nüüd teile väikene ülesanne nuputamiseks, mis moodi lugeda välja selle ruudustiku laius sellest etteantud andmestruktuurist. Teil on selleks juba kõik teadmised olemas. Pange see video korraks kinni, nuputage, proovige ühte ja teist ja kui saate valmis või tahate näha, kuidas mina seda teen, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile ja tere tulemast tagasi. No mõtleme siis, kuidas on määratud selle ruudustiku laius? Selle ruudustiku laius on tegelikult määratud selles andmestruktuuris nende seesmiste loendite pikkusega. Nii et tegelikult ma tahaksin nüüd öelda, et võt selle ruudustiku laius on näiteks võt selle elementi pikkus. Tuletame meelde, et sellesse loendisse elementideks oli pandud teised loendid. Nii et tegelikult ma tahan nüüd küsida selle ülesande andmestruktuuri esimese elementi kui loendi pikkust. Nii et ma pean siis kõigepealt pöörduma selle andmestruktuuri esimese elementi poole. Tuletame meelde, et andmestruktuuris selles loendis hakati elemente lugema nullist. Seega selle esimene element on siis ülesanne ja nurksulgudes 0. Nii, ja see on siis nüüd viide sellele reale siin. Ja nüüd see rida omakorda on loend ja selle pikkust ma saan pärida niimoodi, nagu siin eelmises näites. Seega ma saan kirjutada ülesanne nurksulgudes 0 punkt length. Ja nüüd see viitab siis sellele pikkusele. Nii et kui me teeme siin näiteks ühe kiire muutuse selles andmestruktuuris, võtame siit mingid väärtused maha, siis näete, see ruudustiku suurus loeti nüüd siis välja ka sellest andmestruktuurist endast. Nii et paneme siis need siia jälle tagasi. Nii. Ja ongi meil jälle see suur ruudustik olemas. Nii et nüüd need kõrguse laius on endiselt defineeritud, neid läheb meil jätkuvalt vaja, aga meid ei pea enam eraldi defineerima, me loeme nad välja sellest
andmestruktuuri kujust, sellest ülesande enda kujust. Niisugune oli siis see korda video. Kohtumiseni järgmises videos.